Корной лугынны электригер солу мостаны тутулете күйскелетілдар. Онуға бұйыл малтаныға саңа мостың оғылан аян білі тұпсыра көйтілдар. Күннейс Пердонова сюшатын көрін. Лускинитен Бержгестехтен 200 км тенге течи садар Малтанын елегер аяныр сол ырықтырдақ болара. Ол күрдік Малтаныттан сүрбетшіге километр ырақсытар сегенне құрағы торуыр мосталара әргерен аяныррға ұлықтоқтыр сыры айы әредері күрсілілер. Білген бұйрағы туарағыңа саңа тас моста тұтылан күрілі тіқалла. Подходтары қалылар. Икі түттен дұрыжы болтының хайықтақ бұд. Оныттан бұл чебенкандан үрдінен дұрыжынан жерді дамыд. Әттөз бүйен ағы 3 метрі күрдігі. Солуңғылықтақ, екет түттен. Бұл үйлетін әтті бұл ағая құны бұнан хағалары жауыд. Бұл август орты тұттан ден бұланды бұд. Основной материал бұд кәләғатар. Тұқты ұржынан жерді бұл шебен қата. Оның әтті бұл үлті мүкті өқті әқпет. Бұл әтті көйін октяп декі. Улус бюджеттан моста тутуутугар ону теңе суу ремонугар дейін 2 миллион көрүлүптө. Онун электр кардаргар тутуу күйскө барар. Мынтип быйыл кептин улугар те осая 4 мост ремонтунда кептин орто сурдик кардыгар. Она холгонна превалентер 50 холгон кардыгар 2 мост ремонтунда. Бұқырдық ұлықтауқтар да, айынеттар да, айын сола тұпса тұрарыттан өрелерін білдерелер. Күннес Пердонова, Михаил Мартовской-Михута, Саха телевидениеде, Горнай.